Kha tongthok tongmani nang khe. Bini buha chwng agi chwngwi baksa TUJS khai ain bidi khainai ni nok siba. A nogo achai bobo. Ba, chini Patal Kuina bumung. Khom khom, o bwrwi ala achaikha Tiprasa o. Ojang khe kha tongthokjai tongkha. Chini sason, chini tamo tamo. Chini ha, chini sason. Illegal migrants go back, foreigner go back, BTC, BTC go back. Slogan rwi, kok sawi, khna rwi. Emon babe khna totok, emon babe khlaikha. A borok se dabuk le. O Biplab Deb bai kwpalo hakhe Ayushman bobo. Hwnmale bo chahai BJP se habwi thangkha. Yang la Biplab Deb no se bo hwno, o Biplab Deb mukhyamantri wngphuru, mo BTC, Bangladeshi hini saya da bo. Abo a Patal Kuni ya ba. Chini bukhuk Patal Kene nuble, Biplab Deb no BTC hin sanai, foreigner hin sanai. Ang da saba, Rajeshwar saba. Abo se urole bini wngko o thangwi se Ayushman bobo. Wngsai se bo se BJP wng thangkha. A Delhi o bo torang thangkha. Haching saka bosta kanimani kokrok. Bosta phano kanwi tobo Tiprasa rok mukti ma hwnkhe kaham ni kok. Chini borok bo wnglaijak kha bwle. Chini madam Patal Kina bosta kanwi jodi Bangladeshi rokno Bangladesh o rohorwi mano hwnkhe tamo bosta ba tebo hamya manwi phano ma kanai ta. Tobo neta no to kok khnaya wngliya bwle, netri ni kok khnaliya wngliya bwle. Bo se tina kok ni kok narwk ya wngmani. Haino bwle boni kok ni miti kok tongkhe chwng bono tamo tabuk o mic bachawi ne tini biti bazar gana bachai ang kok sana nangkha hwnba ani kok satai sikiri tongmani. Ma saka tabuk sana. Abono jumla ba siya. A dol 1 bosor se kaliya Citizenship Amendment Bill andolon khlainai. Ao CPM hamliya, o BJP no waisa kaham hwnwi tubusino hwnwi nai. Bo bai bo haino Tipraland si mansinai hwnwi nai NC Debbarma song IPFT rok. Phaikha ba sorkar tubui phaikha ta. Phainai 1 bosor se kaliya. Chini zonal vice chairman song TSA khlaio. O Madhab Bari o slogan rwi andolon khaimani. Nokhorni andolon ri rosana naikha. Police, CRP phaise, TSR phaise chini borokno guli khlaikha bwle. Guli tham tham khlainai, sat jona chini siklano khaklap twi guli rwi bwthana naimani o BJP sorkar. Bono chwng kaham hwnai. Bono chwng tini vote ri manai. Kwpal kaham Bhogoban Isor Goria mwtai chwngno rokha khlaikha. Guli nangphano chwngno Tiprasano butharwi maliya. Itihas. Isor maya chama bai no nukha guli nangkhe kebo borok phiya da tong. Kintu guli nangwi bo thangkha chini borok rok. Isor Bhogoban chini chwngno asirwad rwi tongo, a borok ni kwpalo tini haino hai bini jibon manwi borok thangwi nwng bai ang baksa tongnani sujuk mankha. E BJP guli nangnai rokno ambulance talangma porjonto lamao kasui bunai, toknai, butharna nainai. A BJP no chwng hwnai, abo sa BJP sao, sabka saath, sabka bikas, sabke bisas ko. Ba. Sabka saath, sabka bikas, sabke bisas hwnwi kok sao. Sabka saath, sabke bisas da guli khlainai. Nwng saila, abo je thachingo sai thangkha, PK Rahul, PK madam phu. Chwla bo hai, ar tamo ko bwrwi bo hai thong thong aswk kotorma naithok.